Salut, salut les amis. On espère que vous allez bien. En tout cas, nous, ça va tranquille. Bienvenue sur Média 97 Plus en ce 14 décembre 2022. 14 décembre 2022, on est devant le centre hospitalier de la Guadeloupe. Juste à côté, on a le Bic Résistance CHUG. Ce matin, ben, vous voyez, il y avait pas mal de pneus, pas mal de pneus ici qui faisaient un peu l'entrée du Bic Résistance CHUG. Donc, zò ka konnèt, hein, j'étais pas disponible, je veux pas venir avant maintenant. Donc là, dans ma pause déjeuner, j'ai profité pour venir, hein. Donk, an pé manjé, ou di la, an pé manjé, paskè lè a manjé mwen, sé ké pou ba lé sispandi lapawòl, é apré sa, an ka rètounen an fòmasion tout de suite. Donc voilà. Donc nous, on va aller assez rapidement, assez vite, hein, paskè nou ni 1 èdtan pou nou manjé. Donc voilà. Donc il y avait des pneus ici et les forces de l'ordre ont tout récupéré juste ici sur les vidéos que vous avez vues, qu'on a pu partager sur Info Plokost ETV sur YouTube et sur Canal 97 Plus. Est-ce que vous m'entendez bien ? Paskè zò sa kè nou ni on mikwo, nou ni on mikwo ki on jan, on jan, on jan, on jan, i on jan. Nou pa démuni total, mé nou ni on mikwo ki on jan. Donc du coup, est-ce que vous m'entendez bien ? Dites-moi dans les commentaires si vous m'entendez bien. Est-ce que le son passe bien ? Dites-moi dans les commentaires si vous m'entendez bien. Donc on est sur le Bic Résistance CHUG. On va donner la parole. C'est bon ? Ah ben super, super, super. Excellent, excellent. Ben nou ka kontinyé, nou ka kontinyé, nou ka alé vwè sé moun-la. Nou ni on ti moman dè pòz la. É nou ka alé vwè sé kanmarad-la. Alò la, nou asi éfèktivman Bic Résistance. Donk jòdi-la, yo té ka éfèktivman distribiyé trak, en, ou ka vwè nou rivé, dé trak ke yo té ka distribiyé, trak a élèksyon. A ben, nou ni Ginette ki avè nou, ki ké ban nou plis enfòmasyon asi sa. Madanm Ginette, bonjou. Ka i pasé jòdi-la, antan enfòmasyon, an vré, an za. Palé tibwen osi. Non, mé an té ké pisimé kè lajénès palé. Di sa ki, non, di sa ki pasé bomaten-la, kijan nou vin twouvé nou avè jandarm ki ka fè nou konprann kè fò nou évakyé la, kwa. Alò, an fèt, bomaten-la, nou fè San mikwo, paskè mikwo-la, défwa, vwala. Nou ka pran san mikwo, donc je vais devoir rapprocher la caméra. Non, nou fè on ti aksyon bomaten-la. Présente-toi, présente-toi, camarade. Alors, Corinne, en suspendu depuis un petit peu plus d'un an maintenant. É nou toujou o konba, en, kon zòt ka vwè, nou toujou asi Bic-la, nou pa réentégré, kontrèman a sa sèten moun é bokou dè pèsonn pansé, nou pa réentégré, nou toujou déwò. Nou ka éséyé fè négosyasyon jantiman, mé kon aparaman on se moque de nous, puisque seule chose qui intéresse le directeur et éventuellement les hauts responsables, c'est de nous voir débarrasser le plancher, comme on dit en français. Sèl biten yo vlé, sé nou pati isidan. É nou pati, kon yo ka di, yo ni swadizan pwojé pou akonpanyé nou o dépa. Dakò ? Bon, a ka èspéré pa menm pwojé-la, yo té ka akonpanyé sé pasyan-la anwo la. Mé bien sûr. Paskè ni dé moun yo di mwen, yo té ka akonpanyé yo anwo la. Vers un avenir meilleur. Vers un avenir meilleur, ils veulent nous accompagner, soi-disant, pou dé moun ki ni 15 ans, 20 ans, ben, de travail devant eux, hein, parce que pour beaucoup d'entre nous, nou lwen de la retraite, hein, donk zòt ka pansé kè a pa paskè ou ké ban mwen 60 000 éwo kè ou ké fè mwen rimonté, hein. Paskè kon sé prèsk sa nou té ka déklaré lè nou té, suivant nos fonctions, nou té ka déklaré aux impôts, donc tu penses bien que tes 60 000 euros, hein. Donc c'est ça, je vous laisse imaginer ce que j'en ferai. Bref, parce que moi, personnellement, nou di DG-la, a pa détèminasyon an nou, ni dignité an nou, i ké achté avè tout sé makakri-lasa. Donk nou ké la toujou. Donk bomaten-la, nou fè ti aksyon. Bon, nou ni tan fè ti biten an nou, en, nou té ka fè dènyé round, en, comme on dit, mé aparaman sa pa plè yo. É lè yo vwè nou mannyé, comment ça s'appelle, dé twa ti wou, yo koumansé paniké. É yo voyé nou alé. Bonm lakrimojèn sòti, sa té ka fè lontan. Bon, sa dégajé. Alò, yo ba zòt lakrimojèn osi. Wè, mé sa dégajé ti bren sinis ki té bouché. Donk, sa ki ay, sur le moment, ou ni dé twa pikotman, épi apré sa, lè ou byen pasé sa, ou ka rèpran konba-la. Épi, an fèt, yo té ja aplé an kamyon pou pran sé wou-la, kèlkè palèt. É apré sa, yo pati. Mé nou, nou toujou la, nou ké rété toujou la, nou détèminé. A pa an ti konba kon sa ki ké fè nou bigidi, en. An tann di yo bouskilé zòt osi. Wi, yo bouskilé nou, sé yenki fanm ki la. Donk, éfèktivman, la, an majorité, donk, yo pansé yo té pé bouskilé nou. Mé nou rété vayant kanmenm. Nou rété doubout douvan yo. Nou pliyé, mé nou pa kasé. Donk, nou ké toujou la, dèmen, apré dèmen, é jiskaskè. Vwala. Bon, ben, nou kay vwè, alò, éfèktivman, nou ni Ginette akoté nou, Ginette ki yonn dé dwayèn, ki té an otopsis. Éfèktivman, ki ka travay an CHU la é ki la, jòdi-la, ka soutyenn, kon di, lajénès. A ben wi, otopsis, mé mwen an pati, en, kon di moun-la, an pati. Mé, kouman, an ka èstimé kè an koumansé an konba. Ou ka rété an rézistans. An ka rété an rézistans. É an pé ké kité bik-la toutan nou pa gannyé konba-lasa, paskè nou ni rézon. Nou ni rézon. É sé tou senpleman lalwa é réjim kolonyal fransé pa ban nou tò, tou senpleman paskè nou sé dé twa ti lak, ti tèt a nèg ka anmèdé moun. Mé nou ké gannyé konba-lasa paskè nou sèten kè nou ni rézon. É nou ni rézon. É a pa lè yo ké ban nou an ti mòso. Yo toujou di kon sa, la, wè, nèg ké fen, nèg ké rèpran travay. Ében, nou pé ké rèpran travay. Yo pé ban nou 60 000 éwo, yo pé ban nou sa yo vlé. Nou sé dé swanyan. Tou sa nou ka mandé, rèmonté swanyé pèp an nou. Paskè la, donk la, yo vé pa réentégré zòt. Yo vé pa réentégré zòt. Yo dakò, yo ka palé dè réensèsyon. Donk, pou sé moun-la byen konprann, an fèt, an gwo, yo ka ba zòt 60 000 éwo la ki ka vini. Alé vwè ayè. Mé yo vé pa, lézòt, zòt ka mandé, éfèktivman, yo dédomajé zòt. Mé lajan-la yo ka ba zòt la, sé an dédomajman a salè a zòt a lanné pasé. A pa pou di kè sé an lajan pou yo pé sa fè zòt plézi, sé lajan a zòt. É zòt vé travay. É pa ni pon moun ki di zòt pa monté travay, tout moun di nou ka monté travay, sé yo ki anpéché nou monté travay. Wi, paskè yo di kè ansyen kolèg a zòt, ou dé kolèg a zòt toujou jiska prézan, pa té vé kè zòt vin travay avè yo. Swadizan, sé swadizan, mé pétisyon-la montré le kontrè, en, kanmenm, en. Donk, alò, di sé moun-la sa, zòt fè an pétisyon. Wi, nou fè an pétisyon le mois dernier, novanm dènyé. 1500 moun ? 1500 moun, épi vwala, en, nou, sé lé kolèg an nou ki andidan la, ki ka sètènman soufè osi, en. Yo pa ni ayen kont nou, en, paskè nou sav kè anlo pwoblèm andidan la, pasyan mal ou pa swanyé, yo menm pa, yo pa ni matéryèl, pwoblèm d'éfèktif, arè maladi sou arè maladi, ou ka tou pansé kè, kontrèman a sa DG-la di, biten-la pa fonksyonné kòrèktèman, en. Donk, a wè, paskè i di asi lé grann télé kè tout va byen. Fo byen kè lapopilasyon konprann kè nou menm, nou pa ni pwoblèm avèk sé kolèg-la ki ka travay andidan la. Sé, vwala, nou fè pétisyon-la, yo montré nou kè yo pa té kont nou réentégré, yo pa kont sa ditou, ditou. Kontrèman a sèten médsen ka fè kwè kè pon moun pa vlé nou, pétèt kè sèten médsen ka manigansé an do a moun. Non, mais après, on peut pas plaire à tout le monde. Voilà, on peut pas plaire à tout le monde, et ce qui nous intéresse, c'est la majorité de nos collègues, voilà. Donc, et puis c'est le principal. Pétèt ni moun ki té pa enmen zòt avan osi, ni moun ki, voilà, yo ja ka travay, yo asi bik-la avè nou, donk non, y a pas de souci là-dessus. Bon, nou ni kanmenm an DRH, an direktè dé résous imèn, ki ka di kon sa, ki sav kè plis kè lanmwatyé a moun ki travay alè-la pa ni pon chéma vaksinal konplè. Alò, li menm ka di sa. I ka rèkonnèt sa. Dakò, dakò. Dakò ? Donk, nou ka mandé, pozé lakèsyon, oké, mé ka nou ka fè nou la ? Wè, wè, wè. Ka nou ka fè nou anba ? Oké ? Donk, sé pou sa nou ka di nou ni rézon, nou ni rézon, é nou ka alé jiskobout a konba-la, fò nou alé jiskobout. É dayè, pèp Gwadloup ka di nou toujou tchenbé, tou lé jou nou ka ni don moun ka vin di nou pa lagé, tchenbé, tchenbé. Donk, nou ni rézon. Pou pèp an nou, nou ké tchenbé. Tchenbé ! Mèsi, kanmarad. Nou ka anchéné paskè fò rètounen. Atann, mé nou ni kanmarad. Woy, woy, woy. Kanmarad Pioche rivé. Kanmarad Pioche rivé, ki ban nou dé ti mo si sa. Alò, kanmarad, bonjou. Mwen an fòmasyon. Yo ban mwen 1 èdtan pou mwen manjé. Ou konnèt sa, lafòmasyon, en. Antrè nou, ou konnèt sa. Donk, an ni 1 è pou mwen manjé. An ka pran 1 è-lasa pou mwen vin ba zòt lapawòl. Paskè bomaten-la, an rèsèvwa dé vidéo ka montré mwen kè jandam ka bouskilé madanm, lakrimojèn si moun. Alò, ka i pasé asi bik a'w konsa? A non, paskè mwen, bomaten-la, té adan dòt réinyon. Té adan réinyon. Ou pa pran lakrimojèn, Bondyé mèsi. Non, pa pran lakrimojèn. Dakò. Èskè ki van? Mé an tann palé kè té ni, donk, antouka, mwen té, mwen, sa pa abitié dépi lanné pasé. Paskè souvan, sé la ka pran dé biten avan, épi ou wè pasé apré. Wi, egzaktéman. Vwala. Alò, je pense que sé la i té sòti nou la, anba la. Vwala. Ok. Mé bon, de tout fason, sa fè, la ou ka déranjé, sé sèl répons té ka pansé pé bay, en, kòm i pa ni répons, sé voyé mwen blo. Alò kè nou ni rézon, nou an dwa an nou. Olyé sizé adan tab négosié séryèzman avè nou, en. Dakò, pa ban nou èspwa mal bagay. Yo ka voyé mò blo gazé nou. Gazé zòt, éfèktivman. Vwala. É sé madanm-la ki té la, an plis, an prèmyé lign, en, yo mété yenki madanm. Wi. É sé madanm yo ka bay lakrimojèn konsa. A ben wi, paskè de tout fason, yo pa ni zafè. Mwen di yenki madanm. Mwen, si té sé mésyé-la, té ni mouvman-la té adan pli nwayo di a'y. Nou té vè, kouman yo ka aplé, Chauvel? San fè de piblisité. Atann, KFC. KFC, anba KFC la. Wi, sé la sa démaré dènyé fwa, fò menm. Chauvel. É nou té fin Chauvel, nou té fin Chauvel. Vwala. Ében, yo gazé, yo pa gazé ki madanm, yo gazé manmi, yo gazé timoun a 7 an. Ou té nan Vyékò osi, té nan Vyékò. A wi, mwen vré. Paskè jounalis-la, mwen té ka di timoun arété, zòt ka gazé timoun. Wi, wi, wi. Mé mwen, sa an vwè avè média-la, sé kè yo té ka pran lakrimojèn, yo ka vin andidan kaz a moun osi, en. É poutan, sé on lakrimojèn ki adan on fizi, é sé moun-la sòti an batiman a yo, yo ka di, mé sé moun an lari-la, poukwa sé an batiman? Yo ka voyé lakrimojèn tout koté. Mé toutotan kè nou, fò nou konprann kè ki nou an lari-la, nou. Ki nou pa an lari-la. Ki nou swanyan. Ki nou pa swanyan, léta fwansé pa ni ayen a fout dè nou. É la nou dwé konprann sa, nou té mété nou an lari-la. Pou nou mobilizé nou. Wi, éfèktivman, sé sa. Paskè ki nou swanyan, ki nou pa swanyan, paskè pou pwoblèm, nou ni pwoblèm. Nou ni pwoblèm a dlo, nou ni pwoblèm a ésans ki chè, nou ni pwoblèm a tout, menm pwodui ki chè an Gwadloup, de tout fason. Nou ni pwoblèm a lékòl, a timoun. Lajistis. Dakò, nou ni pwoblèm a klòdékòn. Donk, an pa ka konprann poukwa nou an somèy konsa. Réveillez-vous, réveillez-vous. Pétèt fò zòt mété osi an plas on aksyon, paskè sé moun-la ka di yo vé pa maché. Pétèt mété on aksyon, on aksyon koudpwen. Yo pa té okouran, yo pa té okouran. Mwen té santi on aksyon, pa té menm ay enfòmasyon. An té di yo dan ka fè mal, an té di yo dan ka fè mal, mé pa, an té vini avè zòt. Donk, non, paskè ka ni, fò aksyon koudpwen. Mé moun enmé di sa, sitou lé jenn. Nou pa di nou fè ki aksyon, mé nou ka fè aksyon, ou sav, chak aksyon-la, li ka pòté, Ou byen palé, sé vré kè sé jenn-la, paskè nou, isi, nou ka vwè, nou ni onlo moun ki a la rètrèt, onlo rètrété ki ka vini tou lé jou, en, nou ka vwè manmi ki la, manmi la, tout lé bik, tout lé konba, nou ni dé moun ka goumé toultan, toultan avè zòt, mé sé vré kè lé jenn, sé jenn-la ka di nou sé pwisans nou ni, nou si fò nou chalviré on pati, nou ka vin chalviré. Mé non, mé ni sa osi, ni tan a sa, vwè nou fè'y, mé ni tan osi a lòt biten. An lit, a pa yenki britalité, sé... Wè, paskè ou pé pa tié'y non plis, en, paskè la, on fwa, nou tout an machin. Wè, nou pa menm bizwen palé dè 1967 pou nou montré kè dépi sa cho, moun ka pati, moun ka... Donk, sé pa une histoire de peur, mé sé une histoire osi fò òganizé. Tout biten ka òganizé, menm sa lé jenn ka di nou la, mé fò òganizé, fò ni moun. Fò ni moun, épi... Paskè si ou vwè zòt òganizé on biten, on moun mò. Si on moun mò, yo ké di fò alé jété jé osi. Sé sa. Mé si nou a plizyè la, nou masé, nou nonbré, nou an mas, yo pé menm ozé voyé lakrimojèn anlè nou paskè yo ké pè. Donk, an vé di, tout biten osi, sé lamas. Sé pa inikman nou ki nay krazé, brilé. Fò ni lamas, sé vré, nou, pou nou manifesté. Sa enpòtan. É pou nou di non. Ében, lamas, ében, nou vwè lamas, rèsté okouran, paskè dépi kanmarad Pioche ki ban nou lenfòmasyon, i ké di nou konsa, sanblé, nou ka fè on sanblé pou nou pé sa mété on biten pou avansé Lagwadloup, en, kont tout lé pwoblèm, pwoblématik kè Lagwadloup ni, kè ou éniméré, éfèktivman, pou nou goumé pou dlo, dlo an kantité é an kalité, paskè sé swa i ni kantité, mé i pa dè kalité, swa i pa ni kalité, pa ni kantité non plis, i pa ni ayen, donk, é alò kè Lagwadloup antouré dlo. Ben wi. Donk vwala, mèsi kanmarad. Sé mwen. An ka kontinyé, an kontinyé. Donk vwala, nou ni éfèktivman sé kanmarad-la. Kanmarad, ban mwen dé ti mo, an pa ni lontan, ban mwen jis dé ti mo. Èskè ou té la bomaten-la? Wi, byen si. Wi, yo di mwen yo bouskilé moun, èskè ou vwè sa ki fèt? Wi, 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 yo bouskilé mwen, yo bouskilé tout lé swanyan. Ah, yo bouskilé osi? Wi, wi, tout à fait. Les gendarmes et les policiers qui étaient présents ont An pa chèché a konprann, kwa. À un moment, on était devant, on chantait. Comment tu te sens ? Èske ou ka santi'w imilié ? Non, là, maintenant, an ka santi mwen pas très en sécurité sur le piquet de grève parce qu'ils sont rentrés. Et je considère que le piquet de grève était comme considéré pour moi comme un sanctuaire, comme un lieu où on pouvait se réunir pour discuter de nos problèmes, de discuter de la situation. Yo anvayi zòt. Voilà, et ils sont rentrés et ils nous ont agressés, bousculés, on était sur le piquet. Et ça, je trouve ça quand même un petit peu fort en émotion, en émotion. Bon, non, sé ni moun ka di le maire des Abymes devrait intervenir, effectivement, parce que... Oui, mais je pense que le maire des Abymes est déjà au courant. Je pense qu'il est déjà au courant parce qu'il nous a toujours soutenus, ce monsieur, ce maire, nous a toujours soutenus depuis le départ. Alors, monsieur Jalton, yo ka voyé mésaj ba'w. Je pense qu'il devait faire encore mieux, venir nous voir tout simplement sur le piquet, c'est ça qu'on demande. Aussi, ouais. Pourquoi pas ? C'est vrai qu'il fait beaucoup de communiqués, mais voilà. C'est quelqu'un qui est très ouvert, et encore plus aux soignants, parce que lui-même, il est soignant, hein, c'est un médecin, un dentiste, je crois. Ah, pas tout ça. Donc, monsieur Jalton est un soignant avant tout, il sait de quoi je parle. Et il sait pourquoi nous sommes là depuis un an. Depuis pratiquement 15 mois, nous sommes sur un piquet de grève sans salaire, sans activité professionnelle. On nous a tout interdit. Et aujourd'hui encore, on était devant le CHU, c'était pour demander à ce que nous réintégrons notre poste. Et comme d'habitude, hein, nous n'avons pas de réponse véritablement. Nous avons des forces de l'ordre qui viennent et ce matin, ça a frôlé la catastrophe. Enfin, la catastrophe, ça aurait pu tourner au drame. Ah, j'ai vu ça sur les vidéos. Puisque, après avoir bousculé, il aurait pu avoir des échanges. Et ça aurait pu aller très loin. Exactement. Parce qu'à un moment, moi-même, je me suis dit non, on n'est plus en sécurité. Et ça, il faudrait que la population de la Guadeloupe le sache. On s'est installé devant le CHU, sur un parking. On ne dérange personne. Et ce matin, on a filtré les entrées et les sorties des voitures qui entraient dans l'établissement. C'est pour sensibiliser les gens. Parce qu'une fois qu'on fait grève et qu'on ne gêne pas, ça sert à rien. Il faudrait qu'on trouve un jour pour réveiller les consciences, montrer aux gens que nous sommes toujours là et que ça fait un an que nous souffrons, que nous n'avons pas de salaire et que nous n'avons pas d'activité. Donc c'est une façon pour montrer que Noël arrive, la fin de l'année arrive, on est toujours là. Est-ce que vous nous avez oubliés ? Il faut pas nous oublier. Mais c'est pas méchant, nos collègues le savent parce qu'on les a vus ce matin, il y a certains qui sont venus jusqu'à nous, nous avons échangé. Et c'est vrai que si nous sommes devant le CHU, si nous étions devant le CHU ce matin, c'était juste pour dire que nous sommes là et nous attendons qu'on réintègre notre poste. Voilà, et que nous soyons indemnisés par rapport à toutes les méchancetés que nous avons eues depuis une année, plus d'une année. Parce que c'est la méchanceté pure et dure. Et c'est vrai que les gens disent souvent ça, ils disent qu'ils viennent vous voir lors des marches, mais ils demandent aussi à ce qu'il y ait des actions plus fortes comme ce matin. Fò zòt rantré si yo aussi de temps en temps. Tout à fait, c'est ce que nous demandons, mais nous ne pouvons pas faire des actions non plus pour ne pas trop gêner la population, parce que nous savons, hein, nous sommes des soignants avant tout. Exactement. Nous sommes des hommes et des femmes, nous avons des enfants, nous avons des familles. Donc, nous avons des personnes malades. Les soins ne s'arrêtent pas. Donc, il faut qu'il y ait une continuité de soins. Nous ne voulons pas pénaliser les Guadeloupéens, nous ne voulons pas pénaliser notre population. Mais il faut qu'on sache, il faut qu'on sache véritablement qu'est-ce qu'on fait avec nous. On peut pas. Et si c'est pas nous qui le disons, qui est-ce qui viendra pour le dire à notre place ? Sé byen nou pou nou pé di, biten, sé byen nou pou nou di yo konsa, excusez-moi, mais qu'est-ce que vous attendez ? Qu'est-ce que vous avez décidé ? Voilà. Mais êtes-vous, justement, on a parlé effectivement du maire des Abymes. Je vous demande, les amis, d'identifier le maire au cas où s'il n'est pas connecté. Identifiez-le dans les commentaires, monsieur Éric Jalton, de façon à ce qu'il puisse être au courant. C'est vrai qu'on a vu plusieurs communiqués qu'il a passés encore récemment pour la réintégration. Il est totalement pour. Là, tu nous confirmes qu'il n'est pas encore venu sur place. Êtes-vous déjà justement allé vers lui, parce que vous êtes déjà au conseil départemental, au conseil régional, avez-vous fait une mobilisation pour aller devant la mairie des Abymes ? Non, nous ne sommes pas allés devant la mairie des Abymes. Nous étions aux Abymes devant la mairie, je pense que c'était pour le Tour de la Guadeloupe. On avait un stand. Oui, c'est vrai. Il y a une délégation du comité de lutte qui est allée sur place rencontrer monsieur Jalton, monsieur le maire. On ne peut pas tous le rencontrer. Il faudrait que nous choisissions parmi nous les soignants qui peuvent éventuellement lui exposer nos doléances. Et ce travail a déjà été fait. C'est un monsieur qui est ouvert, on le connaît, hein. Monsieur Jaotin, s'il a quelque chose à vous dire, il va le dire. Il a dit que nous sommes installés sur le territoire des Abymes, de ne pas nous contrarier. Et aujourd'hui, dans mon commentaire, je voulais lui faire part de ce qui s'est passé. Nous avons été bousculés, monsieur le maire. Les gendarmes et les policiers sont rentrés jusque sur le piquet de grève. Un piquet de grève qui a été déplacé, vous le savez très bien, parce qu'on était dans l'enceinte du CHU, on nous a déplacés. Et aujourd'hui, nous avons fait une mobilisation devant l'entrée du CHU pour poser, que ce soit aux soignants qui sont encore en activité, que ce soit aux médecins, que ce soit aux responsables de l'établissement, et nous voulons être réintégrés. Nous avons eu les forces de l'ordre répressifs. C'est-à-dire, ils ne sont pas venus pour nous dire : « Restez gentils. » On est là, hein. On parle, nous n'avons pas d'armes, nous ne sommes pas armés. La seule chose que nous avons, c'est nos idées pour dire que voilà, nous sommes soignants, nous n'avons pas été... Ils n'ont pas été conciliants avec vous. Voilà. Alors du coup, ça a chauffé. Et voilà. Mais la question qui se pose maintenant, que devons-nous faire ? Est-ce que nous devons rester assis sur le piquet et attendre que les choses arrivent ? Je pense que non, nous sommes des pères et des mères de famille. Je pense qu'après 15 mois, nous avons déjà quand même suffisamment attendu et qu'aujourd'hui, il faudrait que nous fassions des actions pour que tout le monde puisse nous entendre et surtout pour que les gens ne puissent pas nous oublier. Et surtout être réintégré. Oui. Parce que c'est ce qu'on veut pour vous. Nous, on veut que vous puissiez travailler, soigner nous. J'étais effectivement il y a 2 jours en plus à l'hôpital pédiatrique, le nouveau CHU pédiatrique. Et effectivement, plus de 10 heures d'attente. On se dit, mais c'est un véritable désert médical, même pour un enfant de 3 ans. Il faut réintégrer les... On me dit que je prends souvent parti pour vous, mais c'est quand même la santé des Guadeloupéens qui est en jeu. Il faut vous réintégrer. Et j'espère qu'ils vont entendre le message. Merci, merci, camarade. Et la question qui se pose aussi, et qu'on doit se poser, toute la population, que les personnes qui prend cette cause à cœur doivent se poser la question, pourquoi les autres pays d'Europe ou de l'Occident ont intégré leurs soignants, s'occupent de leurs soignants, ont indemnisé leurs soignants, et pourquoi pas la France ? Exactement. Pourquoi il n'y a que la France ? Bientôt, ce sera la Grèce qui va réintégrer ses soignants. Pourquoi nous ? Est-ce que ça nous fait rien, nous, en tant que population ? Est-ce que ça vous interpelle pas que tous les autres pays ont reconnu qu'ils ont eu tort ? Et pourquoi pas la France ? Pourquoi pas la France ? Qu'est-ce qui se passe, quoi ? Voilà, exactement. Tout simplement, c'était le mot de la fin. Merci, camarade, merci. Bon appétit, bon appétit, bon appétit, mamie. Pran fòs, pran fòs, pran fòs. Alò, mézanmi, nou va kontinyé, nou va kontinyé. Nou ni deux mots. Alors, vas-y. Alors, moi, je dirais... Désolé, je veux pas te déranger, on va manger. On a désobéi, c'est tout, on est puni, et puis voilà. Donc pour toi, comme vous respectez pas les ordres qu'on vous donne de rester gentil à côté. Macron, donc on a désobéi et on est puni. La Guadeloupe est punie parce qu'on n'a pas pris le vaccin meurtrier. Et maintenant, avec la punition, la punition est de rester effectivement sans travail, sans manger, sans rien du tout. On est puni. Ouais. C'est vraiment, moi, je dirais que... C'est-à-dire, yo ka pran zòt pou dé timoun. Voilà. Yo ka ba zòt pinision. Moi, je dis, c'est un vaste génocide. Tout ça est organisé, et puis voilà, quoi. C'est nous à nous battre et ne pas nous laisser faire. Exactement. Voilà. C'est ça que j'avais à dire. Merci, merci, camarade. Alors, on va continuer, on va chercher le responsable. Alors, il me semble que j'avais vu le secrétaire général, j'avais vu le secrétaire général de l'UTS. J'avais vu le secrétaire général de l'UTS UGTG. Les grands frères, ça va bien ? Donk, pran fòs. Nou la. Ah, an twouvé'y, an twouvé'y. An twouvé'y. Donc voilà, je l'ai trouvé, j'ai vu monsieur Domota, mais comme yo ka manjé, yo ka pran fòs. Donc les amis, on a effectivement le secrétaire général de l'UTSUG. Alò, annou wè pou nou wè byen avè limiè-la. Wi. Alò, misié Guéba, annou palé 2 ségonn, paskè nou pa ni anlo tan, mé fò ban nou enfòmasion-la byen, paskè bomaten-la, nou vwè sé vidéo-la ka sikilé, kè zòt té la, zòt té ka fè on mobilizasion. Alò, ka ki pasé réyèlman ? Alò, nou désidé simenn-lasa, pas sa ké pran tout simenn-la, ba, pou byen konprann jan mouvman-la mèt an èv. Sa vé di kè, dépi an débi simenn-la, nou désidé nou, a lapwòch dé fèt-la, nou pé ké lésé palmantè, lanné pwochèn, oubyen lè yo vlé, pran désizyon ban nou, pou yo di nou ki tan nou ka rèpran travay ou pa. Donk, nou désidé avan lé fèt-la, nou ka fè on forcing, é nou kay fè moun palé ban nou, pou nou di yo i ja tan pou yo arété méchansté a yo lasa. Donk, sé pou sa, yè mawdi. Excuse-moi, kòm i ni sé vwati-la koté-la, pou sé moun-la byen tann vou, nou ja pa ni mikwo, nou an jan démini dè mikwo, an kay mété'w alèz, kòm nou fè on ti ban asi bik-la. Mézanmi, zò vwè jan nou fè on bèl ti ban pou moun pé sizé. Poukwa di pa moun entèlijan ki la, alò? Yo ka di an ka pran pozisyon, mé sé moun entèlijan, la nou byen. Alèz an mwen, la. Alèz menm, ban nou sa byen. Alò, nou désidé yè, donk nou monté, dépi lè maten-la, nou monté an biwo a dirèktè jénéral a CHU la. Nou kontré boug-la, i dwèt té koté lé 10 è, é nou sòti la koté midi, midi é dèmi. Donk nou rété 1 è dèmi tan, 2 zè tan avè'y, ka bokanté, ka ba'y sitiyasyon-la. Nou palé'y non sèlman dè sitiyasyon a Covid an péyi-la, nou palé'y osi dè sitiyasyon a ajan a CHU la. Kè otila, tout sé pwosésis a mèt moun dèwò la mal fèt, i pa rèspèkté lé tèks dè lwa. Yo enki mété moun dèwò, yo pa ba moun pon notifikasyon, yo mété moun dèwò, yo ba yo dé notifikasyon o tribinal. Sa vé di kè sé lè yo té o tribinal, oubyen 2 mwa apré, avoka-la ka sòti papyé avè rétwoaktivité. Donk sé sa tribinal-la twouvé kondané pou kanmarad an nou an mwa dè jwen la la. I rèkondané apré apèl a la dirèksyon ankò o mwa dè sèptanm la. I ka di kè moun pé pa sispann moun dè fason rétwoaktiv. Sa vé di kè ou ja sispann, mé yo ka notifyé'w konbyen mwa apré kè ou té sispann. Non, sé lè ou ka sispann an moun, fò ou di toutswit, mise en demeure, kè ou sispann a pati dè tèl dat. Donk la, tou sa, tribinal-la démonté sa pou on kanmarad. Donk nou ka di kè tou rèstan kanmarad-la, i ni apéprè plis dè 300 kanmarad, i apéprè adan menm sitiyasyon-la. Dakò. Donk sé pou sa nou ay monté èspliké boug-la kè fò'y pran on désizyon ki fondé an dwa, épi réentégré moun é péyé moun tout lajan i ka dwé moun kon tribinal-la di. Donk sé sa nou monté di, é nou di dè tout fason osi, lé salaryé ki andidan, nou té ja fè pasé on pétisyon pou di, otila tout sé salaryé-la, kaziman la totalité, di kè sa pa ka jéné yo kè kanmarad a yo rèpran travay. Kontrèman a sa Carenco ka di, minis santé ka di, sé kanmarad-la ki andidan-la pa opozé, é sa adan tout établisman a santé, paskè nou fè pétisyon-la sikilé an tout établisman, sé kanmarad-la pa opozé. Okontrè, sé sa yo ka atann, paskè yo ka soufè lè ou vwè yo andidan-la. Pa ni rélèv, pa ni moun konpétan avè ansyènté é èkspéryans akoté a yo, sé entérimè wi ka vin, sé CDD ka vin, donk sé moun fò ou rèaprann yo travay-la. Donk tou sa, yo ka mandé kè sa fin pou yo menm osi pran on soulajman, pou yo pé pran vakans a yo osi, pou yo pé rété fanmi a yo. Paskè la, yo ka limité vakans a yo, yo oblijé mèt yo an maladi pou yo pé trapé tibwen jou, pou yo pé souflé. Donk, ou konprann, nou di tou sa, nou di tou sa. É nou di osi, prensipalman pa rapò a sitiyasyon a santé a péyi Gwadloup. Nou di kè an péyi Gwadloup, moun an nou, popilasyon-la ka soufè. Otila, yo ni on pakèt komòbidité, ni moun ni dyabèt, ni moun ni dyalizé, ni moun ni ipètansyon an péyi-la. É swanyan a yo dèwò. Médsen dèwò, mèt libéro, en, enfimyé libéral, médsen libéral, podològ, tout kalité médsen libéral dèwò. Moun a aksyon sosyal ki ka okipé dè lanfans inadapté, anfans andikapé, tou sa, adilt osi andikapé, yo dèwò osi. É moun a lasanté ki ka asiré on kalité dè swen adan sé sèvis-la, yo dèwò. Donk tou sa, annou arété rakonté blag, paskè i di nou kè i ni kontak avè minis dè lasanté, avè minis dè loutrèmè. Donk nou di rèmonté tou sa nou ka di la ba sé moun-lasa, é mèt on tèm adan sa. Li menm a'y, angajé'y pou moun a CHU la, é adan on sitiyasyon pli jénéral, fè pasé mo-la pou yo arété maskarad-lasa an Gwadloup. Donk, kon zòt ja tou konprann, sé dé fonksyonè d'éta, en, sé dé moun ki, yo pa ni pouvwa véritableman dè pran dirèksyon, é yo pé ké pran, yo pa ni kouraj-lasa non plis, paskè karyè a yo an jé adan tou sa. Donk, ka i di nou, i di nou, i kay gadé sitiyasyon endividyèl a chak ajan an CHU la, pou vwè si té ni malfason pa rapò a sa i fèt, pou vwè si i ka rétabli, mé nou di, dè tout fason, tribinal-la ja jijé. Donk, a pa li ki jijé, tribinal-la ja jijé té ni malfason. Sé yenki rèspèkté lalwa é mété'y an aplikasyon. Apliké. Épi, sinon, i di nou i kay rèmonté vwè sé moun a otorité an Frans, en, moun a an Frans, é santé, tou sa, pi ba yo sitiyasyon a la Gwadloup, pi di yo kè i ja tan fin avè sa. I ka di nou an menm tan kè gouvènman-la adan on pwojé dè dékrè kè yo bizwen fè sòti. Pwojé dè dékrè-la pou réglé sitiyasyon-la. Mé nou ja tou konprann ka yo vlé di nou. Sé sa yo té palé douvan, sétadi kè yo bizwen pwopozé on lajan pi élvé ankò pou mandé swanyan fè ripti konvansyonèl, fè rèkonvèsyon, ay chèché dòt travay. Donk, yo kay finalizé sa, donk, sòt dè dékré, pou yo mété lajan dèwò, épi yo mété akonpagnman adan fòmasyon, rèkonvèsyon. Donk, tou sa dékré-la, sa pa ka entérésé nou. Sèl biten nou vé sav, sé fin avè sitiyasyon-lasa, é ban nou travay an nou, é péyé nou tou sa yo ka dwé nou. Si moun vé fè rèkonvèsyon apré, é si moun bizwen fè ripti konvansyonèl, yo ké fè'y dè pwòp chèf a yo apré, mé a pa nou an lit konyéla la ki kay antériné pon sé biten a yo lasa. Nou pa dakò avè sa, é a pa sa nou ka atann. Donk nou fè konprann sa klèman. Épi nou lésé koté lé midi é dèmi. É sé poukwa jòdi-la, bonmaten-la, nou désidé, nou di kè non, nou pé ké atann kè i ban nou répons, ou kè i pòté répons ban nou, mé nou kay fè'y sav kè nou toujou mobilizé. Nou kay wa'y. Nou kay wa'y. É bonmaten-la, la, nou mèt nou douvan la, nou di non, fò nou enpliké sé kanmarad-la ki ka travay andidan la osi, é lapopilasyon menm osi an Gwadloup, nou pa baré lopital, nou mèt nou douvan antré a lopital-la, é moun ka rantré a pyé. Nou pa ka anpéché moun rantré. Si ni an irjans, si ni an biten, moun pé toujou monté avè. Wè, paskè sé ni moun ki ni dyaliz, ki ni dyaliz, tou sa, yo ka pasé, yo ka pasé, moun ki ka monté o irjans, moun ki ka rantré an lanbilans, moun ki ka rantré an ponpyé, moun ki ka vin fè dé biten, dé swen ki nésésè sou lè kou. Moun ka monté kon yo vlé, nou sé dé ospitalyé, en. Mé nou mandé rèstan kanmarad, sitou lé kolèg, en, pa menm lé pasyan, mé sé sitou lé kolèg ki la osi, ki okouran a sitiyasyon-la, dè pasé douvan nou, paskè lè yo pasé an vwati, yo pa ka vwè nou, yo pé pa bokanté avè nou. Mé la, garé vwati a yo douvan lopital-la é monté a pyé an sèvis a zòt. É antrètan, nou ka distribiyé dé trak ba zòt, nou ka bokanté avè zòt. Donk, sé on opérasyon dè kominikasyon. É kay fèt, zòt ja konprann, en, dépi nou manifèsté, yo ja toujou di, yo ka di, yo ka répété pa aksyon a yo, kè sendikalis sé kriminèl ba yo, nonm é fanm ki ka swanyé moun tout lanné, en, mé sibitman nou kriminèl. Donk, yo gazé sé kanmarad-la douvan la, gazé sé kanmarad-la, épi pou yo rantré si bik an nou osi, pou yo fè nou tchoulé. Yo fè zòt konprann kè zòt pa an kaz a zòt. Nou pa an kaz an nou la nou yé la, mé nou rété la, nou rété, nou fè fwon avè yo, nou si bik an nou, bik an nou toujou monté, é bik pé ké étenn konsa. Menm si yo réentégré nou, ké ni espas dè vi adan bik-la, kè nou ké asiré, ola nou ka bokanté avè lapopilasyon, paskè nou aprann konyéla la kè fò pa nou, menm si nou rèpran travay-la, fò pa nou fèmé nou adan sèvis pou nou pa o kontak. Pétèt fò pa zòt di yo sa déja. Si zòt pa di yo sa. Vwala. Mé fò yo sav kè nou ké prézan. A pa sa i kay réglé lèfèt kè nou kay bokanté, kominiké avè popilasyon. Donk, kèlkèswa fòm-la i ké pran la, mé nou ké ni on espas dè bokantaj avè pèp Gwadloup. Sé sa ki enpòtan an péyi-lasa. É nou pa ka fini, jòdla la konba fèt. Gawoulé fèt. Nou la asi bik an nou toujou. Nou pa ka démòd, aktivité nou ka kontinyé. Moun sav kè ni aktivité èswè-la asi lakou santé-la. Ké ni aksyon é aktivité dèmen, sanmdi osi. Nou ka envité tout moun an nou. Zòt sav, nou ka fè on gran sanblé solidarité, vant a manjé, sanmdi maten osi, lè 17, an jouné Nwèl, en, solidarité Nwèl, nou ka vann manjé. Wè, paskè nou a lapwòch dé fèt, en, a lapwòch dé fèt, donk pou sé kanmarad-la. San salè dépi plis d'an an. San salè dépi plis ki on lanné, on lanné é dèmi. Donk nou ka fè on vant a manjé, ké ni tout kalité manjé a péyi-la pou 10 éwo avè on bwason. Donk nou ka mandé tout pèp-la vin achté manjé a zòt, nou ni prévant a tiké ka fèt, mé ou pé achté osi si plas. Donk moun-la pé déplasé si plas, vin achté manjé a yo, sa ki pèmèt nou dè akonpanyé lé kanmarad ki pa touché salè é timoun a yo osi, fanmi a yo, pou yo pé fè on Nwèl dign. Épi nou ké ni gato, tou sa ka vann alantou a sa, ké ni animasyon mizikal. Nou ké rété la tout lajouné jis oswè. Donk nou ka mandé tout moun avè fanmi a yo, timoun a yo, vansé si bik-la, sanmdi 17, é nou ké la, nou ka fè on gran jouné pataj, é yo ké pé bokanté avè nou. É lalit, yo pé vin, a pa enki sanmdi pou yo vin, yo pé vin dan lalit osi, o kotidyen nou asi bik-la. Èskè sé moun-la kè yo bouskilé la, paskè an fèt, ni on kòdon a madanm ki té an prèmyè lign. Èskè sé madanm-la, vou ki dan la médsin, ou dan lè médikal, ou santi kè ni dé moun ki on ti jan choké, mantalman, psikolojikman, pétèt menm fizikman, paskè on moun kòsto konsa ka bouskilé on madanm, kon nou ka voyé on gwo fòs pou Mèt Gilles Labal, kè lòt jou, an OPJ tchenbé'y pa zépòl é voyé'y akoté osi. É li, i pòté plent, èskè zòt osi, zòt pé pòté plent ou èskè zòt ja pòté plent? Alò, nou pa pòté plent kont agrésyon a yo, nou pa pòté plent kont agrésyon a yo, mé sa ou ka di la, sé on biten a soulinyé, paskè nou la, nou fè aksyon nou, nou ka twouvé nou, nou ka rètranché nou, nou ka mèt nou dèyè bik an nou, nou la, nou ka pran chanté an nou pou nou chanté a solidarité an nou. Yo ké enki désidé a on moman ou on lòt dè gazé nou san somasyon, san ayen. Donk yo ké enki fè ak dè vyolans, yo ka bouskilé, yo ka chajé an plis. Sé dé madanm ki la, sé kaziman 90 % a lé moun ki an rézistans la, sé dé madanm. Yo ka fonsé si sé madanm-la. É bokou, bokou sont déjà des retraités aussi. A ben, ni anlo kanmarad ki rètrété ki ka vin an soutyen ban nou. Yo ka bouskilé sé madanm-la. Près sa fè yo tonbé. Santé a yo ja frajil osi. Donk fò nou fè popilasyon-la sav sa osi. Donk dikou, nou la, Nou ka di ke i ni ka, sé vré, pou pòté plent pou vyolans, paske yo fè asi kanmarad avoka an nou, Mèt Gelabale, ki ka lité avè nou osi. Donk, yo fè, i ni on plent ki dépozé, mé nou ka raplé lapopilasyon ke sé on labitid a sé moun-lasa, sé entimidasyon. Fò yo fè'w fè dèyè, fò pa'w révandiké. Fò pa'w janmen révandiké, fò'w mété'w a pla adan sistèm-la, é pou di amèn a tou sa ki ka fèt. Mé pèp Gwadloup sé pèp rézistan, é a pa jòdi ni dèmen nou ké mèt nou a pla douvan sé moun-lasa. Antouka, i ni anlo moun ke nou ka vwè jòdi-la ki asi avè zòt a lè-a-sa. I ni anlo moun ki nou vwè dan lé komantè a plizyè vidéo ke nou trap pasé, é malgré an té an fòmasyon, mé an ka rivé, kon mwen adan fòmasyon menm domèn ki odyovizyèl, donk yo ka voyé vidéo ban mwen, ka travay li ba zòt. É sé moun-la di konsa, yo pa pé vin, yo ké vin pita. Sa ki vé di ke yo ké vin wè zòt, yo ké vin mennen an fòs, an solidarité ba zòt, dè fason aske zòt tchenbé, dè fason aske zòt pa lagé, paske si zòt lagé la, ou sav zòt la, zòt pran on gwo rèsponsabilité. Wi. Paske zòt ka pòté drapo a Lagwadloup. Wi. Paske si zòt arété, sé konsi ou vwè anlo moun ka mèt èspwa a yo ke zòt lalit, é ke si zòt arété la, sé kon vwati a pen la, nou goumen pou vwati a pen la, mé si yo pa té ban nou vwati a pen la, ou sav, wè, sikolojikman, sa té ké fè nou on kou, en. Sa té ké fè nou on kou. Sa ki vé di ke zòt, fò pa zòt abandoné, mé nou ka di zòt sa, mé fò sé moun-la vin témwanyé zòt sa sou le téren. Egzak. É sé sa ke zòt ka di, zòt ka di yo konsa, vini vwè zòt. Ou pé di, nou ka raplé yo, nou ka mandé yo dè vini vwè nou, paske odèla dè konba-la, kon ou ka di la, i ni on pòté jénéral a lalit ki ka fèt an Gwadloup, é a sitiyasyon a pèp Gwadloup. Zòt ka vwè ke ki sé o nivo a biten a vwati a pen, ki sé o nivo a biten a kòk ka chanté, yo bizwen mèt nou a pla, yo bizwen fè nou fè konsi nou sé dé Éwopéyen. Nou pa Éwopéyen, nou ka raplé klèman, nou sé dé Karibéyen, nou sé dé Karibéyen, nou ka viv an Karayib-la, avè tout frè nou ki alantou, Sent-Lisi, Dominik, Barbad, tout sé moun-la, sé yo ki ka sanm nou, tout dyaspora-la, sé yo ki ka sanm nou, sé avè yo nou yé. Sé vré ke Léta fransé ka kolonizé nou, é yo adan sistèm éwopéyen a yo. Donk yo ka pansé, yo ka palé dè administrativman dè biten a Éwòp, mé nou pa ni pansé a moun éwopéyen, nou pa ni fason dè viv, kilti a yo, nou pa ni sa ditou. Donk, fason nou andidan-lasa, nou pé jen bésé bwa. Donk, fò zòt tout vini, pou zòt di ke lit-lasa, sé on lit ki vrèman pou pèp gwadloupéyen-la, paske si nou pèd li, sé vré ke tout biten ké pasé si nou. A wi, wi, wi. A tou lé kou. La, si sé on biten konsa ke nou pa ka pèd konba-lasa, zòt ké vwè ke piti a piti, yo ké fè biten a yo pasé, é nou ké twouvé nou toujou asimilé, é nou ké pèd karaktè an nou ki ka fè ke nou sé Gwadloupéyen. É sé vré ke misyé Domota té ka èspliké sa an dènyé gran miting ke zòt fè ki té douvan, zòt fè on dòt miting, an pa té pé vini éfèktivman yè oswa, i mé sanm, mé té ni on dòt miting ki té ni douvan, douvan Mòn Vègen. Mòn Vègen, é misyé Domota té ka èspliké ke tout sa atwosité pèp fransé ja fè pèp gwadloupéyen, é ke i ka di, mé nou, Gwadloupéyen, yo ka di nou sé dé sovaj. Mé ki atwosité, ki moun nou ja tjwé ? Nou, sétadi ke nou poko jen, pétèt nou ja babyé, nou ja jiré lé manman a Manblo, mé nou poko tjwé pou Manblo. É Manblo ja tjwé Clodo, yo ja tjwé plen moun. Egzaktéman. É yo ka kontinyé. Vwala. Yo ka obéyi, yo pa ni a pansé. Paske an ka ba'w li pou di yo, paske konsa ni moun ki pa konprann. Egzak. É nou, nou la pou nou mennen enfòmasyon ba yo, pou yo konprann. Egzaktéman, nou la, nou ka ba yo enfòmasyon. É la, fò'w di ke lalit, kanmarad Élie ja raplé a plizyè rèpriz, chak déséni, toujou ni dé mò ka fèt avè sé Manblo-lasa. Dan lé zanné 70, i fèt, jiska prézan, i ka kontinyé, i ka fèt, ou ka vwè dé zagrésyon ka fèt, yo tjwé Clodo, yo tjwé Clodo, sa an jistis toujou dépi 2 zan. Ou ka vwè ke dépi tanto, yo toujou tjwé moun fonsé, fonsé si travayè, nou pa jen armé, en, dan tout sé péyi-a, nou pa jen armé, nou ka révandiké. É ka yo ka fè, mé sa, fò pa'w étoné'w avè sa kanmenm, paske sé on Léta kolonyal. Lafrans toujou fè'y, Lafrans fè'y an Afrik, Lafrans fè'y an Endochin, an Azi. Lafrans toujou fè'y brizé moun é pa ba moun lapawòl é enpozé fason dè vwè a yo. Yo pa avè'w paske yo enmé'w, yo pa an Gwadloup paske yo enmé Gwadloup, yo ka twouvé Gwadloup bèl, a pa paske yo vé édé pèp Gwadloup. Sé on mwayen d'enfliyans ba yo dan lé Zamérik. Ki Gwadloup, ki Matinik, ki Giyàn, dan lé Zamérik. Yo la, yo ni on mwayen d'enfliyans. É pou nou, pou yo, sé on téritwa d'enfliyans ke yo tini. Mé yo pa ni anmèd a fouté dè pèp gwadloupéyen, dè sa pèp ka résanti. Tou sa palé nou ja palé ba yo, politik an nou ka adan on vizyon. Yo ka pansé ke yo ni enpòtans pa rapò a sé moun-lasa, yo ka palé ba yo konsi yo ké konsidéré. Yo pa ka konsidéré nou, yo toujou di'w li, yo ka montré'w li. Donk sé a nou d'èt dign é dè di fòtèman ke i ja lè pou nou pran péyi an nou an men. Déja, fò nou pran'y pa lakonsyans, fò nou montré ke nou diféran dè yo é ke nou konsyan, nou ka konsomé biten a péyi an nou é nou ka viv vi a péyi an nou, é piti a piti, politikman, nou ké rivé a la plèn souvrènté. Mé déja, dan fason dè viv an nou, fason dè fè nou, fò nou démontré'y, é fò nou montré yo klèman ke pèp gwadloupéyen a pa pèp fransé. Nou pa ni anmèd kont pèp fransé, en. Sé gouvènman ki ka ratibwazé nou. Mé pèp fransé la menm, nou pé viv an amityé avè yo, mé nou ka di yo, yo sé yo, é nou sé nou. Nou sé on pèp gwadloupéyen. nou pa ka apatienn a kilti a yo. Nou ni kilti an nou akoté, kon péyi Matinik, kon péyi Giyàn, kon péyi Kanaki, tout sé péyi-la osi. Yo ni kilti a yo. Yo anèksé nou, yo kolonizé nou, mé nou ni kilti an nou. É nou ka raplé kè moun ka pansé kè nou an lagè kont Fransé, nou pa an lagè kont Fransé, okontrè, nou an lagè kont ladministrasyon fransé ki ka ratibwazé nou. É sé pou sa nou doubout, é sé pou sa nou ké mennen lalit, é nou ké gannyé. Antouka, ou ni on gwo rèsponsabilité asi do a'w, paskè ou ka siksédé a Man Claudine Marathon, ki té éfèktivman ansyen sékrétè jénéral a l'UTSUGTG, ki li menm té ka siksédé misyé Gaby Clavier. Paskè pou sé moun-lan, pa ka di yo ki fonksyon a'w. Mé sé pou yo konprann ka ki fonksyon a'w, ou sé on moun ki ka siksédé le grand Gaby Clavier, ce qui veut dire l'un des plus anciens, les plus grands militants de la Guadeloupe. Donk la, aprézan, vou, sa ka ba'w on rèsponsabilité, paskè, é on présyon, paskè dè ou ka siksédé moun kon Gaby oubyen kon Élie, paskè la, ni Maïté M. Toumo ki ka siksédé Élie. Donk, ce qui veut dire, dépi ou ka siksédé dé gran mèt a mannyòk konsa, vou menm oblijé rèsté gaya, oblijé rèsté rèd dèyè do a sa. Oblijé rété gaya, rèd dèyè do a sa. Paskè sé tout on lékòl osi, tou sa, en. Paskè lè ou vwè ou rivé an rèsponsabilité o nivo a l'UGTG, ou ja an rèsponsabilité menm avan. Sa vé di kè ou ja dan lé zenstans. Ou ja la antan k'adjwen dépi dé lanné, ou ka isi lé téren, ou adan lé konba. Donk, dikou, ou ja chouké adan sa. Ou chouké, ou ka monté piti a piti. É l'UGTG toujou di, lè ou rantré a l'UGTG, fò ou atann vou on lè, ou ké pran lanmen. Ou pa rantré pou fè figiran, ou ka rantré pou piti a piti chouké adan, aprann, pran stil é métòd an nou, épi enprényé'w a jan nou ka fonksyoné adan òganizasyon an nou, é piti a piti, lè tou a'w ké rivé, ou ké ni a pran lanmen. Donk sé tou natirèlman kè an fè lanné osi avèk kanmarad Gaby, an fè oben dé mandati adan. A wi, dakò. Wi, an fè dé mandati avèk Gaby, an fè dé mandati avèk Claudine osi. Donk ou ka vwè kè sé tou natirèlman kè lè an fè adjwen avèk tout sé kanmarad-lasa, kè tou an mwen rivé, an ka fè tan mwen osi, an ka pòté tou sa an ni a bay o nivo a l'UTS, èkspéryans an mwen avè fason dè vwè osi, omwen lalit osi. É apré, la ké fè mandati an mwen comme il faut osi, ni dé kanmarad dèyè la ka pousé déja osi, en. Ni dé kanmarad ki o charbon ka pousé, lè tou a yo ké rivé, yo ké ni a pran lanmen osi. Alò, sé sa an té kay di'w, paskè si an byen konprann, éfèktivman, dépi ou adjwen, sé konsi ou sé on sòt dè prèmyé minis a prézidan-la. Sa ki vé di, ki moun ki adjwen a'w aprézan? Aktyèlman, nou séparé sa dan twa sèktè. Nou mété on kanmarad a lé privé, paskè lospitalizasyon, sé vrèman lospitalizasyon privé, tout ce qui concerne la santé en Guadeloupe. Donk, lé branch a privé la, nou mété kanmarad Dimitri Mézinel ki ka travay Poliklinik Gwadloup, sé ki adjwen a sèktè privé. Nou mété kanmarad Ursula Laurentin ki sé adjwen a sèktè piblik la, ki ka travay lopital Beauperthuy a Pwent-Nwa. É nou mété on twazyèm adjwen ki sé Julien Noël, ki ka travay CHBT Bastè. Donk, li rèsponsab a tout sa ki ka konsèné lé farmasi, vwala, lé farmasi, lé laboratwa. Ka jéré sa byen menm. Té ban nou kèlkè bannann nou té pasé asi bikay an CHBT la. Sé twa vayan kanmarad ki adan biwo-la osi. É adan tou sa, nou ni konsèy sendikal la ki ka règwoupé omwen karantèn dè moun, paskè an ka raplé kè l'UTS UGTG sé 69 sèksyon sendikal dan tout la Gwadloup. Manman, 69 sèksyon. Sa vé di 69 lantrépriz, é klinik, é lopital piblik, farmasi, laboratwa. Mé a zòt menm, zòt pé jéré an lendépandans, en. Nou pé jéré tousèl an lendépandans, nou kaziman 69. Nou ka fè pati dè yonn dé pli gwo inyon a l'UGTG. Nou ka twouvé, paskè l'UGTG séparé an plizyè inyon, sèlon sèktè dè travay a moun. Donk, pli gwo la ka twouvé, sé lé kolèktivité avè l'UTC, ki ka jéré lé kolèktivité, lé méri, tou sa. É apré, sé nou ki ka vini an tèm dè nonb d'adéran. Donk, sé l'UTS. Donk, on gwo sèksyon, sa ka mandé travay tout lanné. Nou bazé osi si Marigalant, si Lésent, si Sen-Marten, Sen-Bart. Donk, nou ni a vwayajé tout lanné-la, nou ka monté vwè sé kanmarad-la. A wi, an vwè té ni on rèpòtaj asi dé swanyan sispandi a Sen-Marten. Ou pé di, ni bon anpil kanmarad sispandi anba la osi. Donk, fò nou pòté soutyen ba yo, fò nou ay négosyé avè patwon a yo. Donk, tout sé kanmarad-la, konsèy sendikal-la konpozé apéprè dè 45 manm. Donk, nou ni travay ba tout moun, tout lanné-la. Pandan nou an lit-la, pou pwoblèm a obligasyon vaksinal la, mé ni lòt antrépriz ka fonksyoné. Donk, fò nou asiré lè kotidyen a sé antrépriz-la, adan négosyasyon anyèl a yo osi, adan élèksyon ki ka fèt koté yo osi. Donk, fò ni lannuit kon lajouné, ou ka travay, ou ka pòté métòd pou asiré fonksyon a inyon-lasa. É an Gwadloup, an ké raplé senpleman, an Gwadloup, sé on péyi, sé enkwayab, mé travay sendikal pa ka manké. Lè ou rézoud on pwoblèm la, ni yonn dèyè, sa pa jen ka manké, ou pa jen ni répi véritableman. Alò, il me semble aussi ke zot antièman endépandan, sa ki vé di ke zot pa ka bénéfisié dé sibvansion kon bokou de pétet sendika ou òganizasion ka bénéfisié de tou sa. Donk, kijan zot ka fè pou zot tjenbé, pou zot pé sa réminéré zot tan a zot? A ben, egzaktéman. Sa ou ka di la trè enpòtan paske baz an nou menm, sé nou pa ka manjé an men a yo. Wi, wi. Nou pa ka manjé an men a yo. Sé fraz nou ka répété toultan a adéran an nou. Sa vé di ke nou pa ka mandé sibvansion, nou pa ka mandé ayen. Tou sa ki ka fè nou siviv jiska jòdi jou, sé yenki kotizasion a lé kanmarad. Dakò. Lé kanmarad militan, sé vré ke nou tini bon enpé, paske nou majè, òganizasion majè an Gwadloup, ni anlo militan, mé sé kotizasion anyèl a yo ki ka pèmet nou dè siviv. Siviv, sa vé di ki biten? Nou ni on batiman ki tan nou, ke nou achté a lasénisman, donk fò nou asiré tout chaj a'y, élektrisité, kouran, tout biten. Kopropriyété, tou sa. Vwala, é frè de kopropriyété, nou ni twa travayè ke nou ka anboché o nivo a l'UGTG, dé travayè a sékrétarya, é on travayè ka fè nétwayaj. Dé pwofésionèl, vwala. Vwala, donk nou ni tou sa a asiré osi, é nou ni frè de déplasman nou asiré, frè de fonksionman, nou ni enprimant, tout kalité biten andidan-la, nou ni tout sòt de biten pou nou asiré, lè nou ka fè trak, lè nou ka fè afich, pwopagann, tou sa osi. Donk, sa ka mandé anlo lajan. Donk, sé pou sa ke jiska mentnan nou fiè de nou, é nou ka mandé, ka pwofité jistèman de kout kaméra-la, man mandé tout kotizasion, tout kanmarad an nou, tout militan an nou, ki pò'ò ajou de kotizasion, de sonjé pou 2022 la la, mèt zòt ajou, lé kanmarad, mèt zòt ajou, péyé, nou ka konté si zòt, jistèman, sa ka pèmèt nou de ba lé kanmarad ki pa travay, jistèman, lè ni lit kon sa, on ti solidarité osi. Donk, dèvan, sé de péyé kotizasion a zòt, é lanné 2023 ka vini osi, dè débi a lanné-la, sonjé mèt zòt ajou ankò, paske nou bizwen sa, kanmarad, pou nou pé fonksioné é kontinié férayé, paske nou pa ka atann si pon dòt moun. Donk, lé kanmarad ki ka travay, paske lé kanmarad ki an lit, yo pa pé péyé kotizasion a yo, sa nou ka konprann sa, yo ké mèt yo ajou apré. Mé lé kanmarad ki ka travay régilièman la, sonjé, nou ka fè fasilité de pèman, tou sa ki fo, sonjé mèt zòt ajou, é zòt ka konnèt prensip-la, zòt ka vwè rèsponsab dè sèksion a zòt, zòt ka vwè délégé sendikal a zòt, zòt ka ba yo tout sa ki fo kòm kotizasion, é yo ké rèmonté yo a trézoré an nou o nivo a l'ITS. De tout fason, nou kay koumansé la, dès le début d'année, nou kay koumansé on kanpangn de sendikalizasion é de rèkouvrèman osi a moun ki pò'ò péyé. Wi, rèkouvrèman osi, wi. Rèkouvrèman a tou sa ke moun ki ka dwé, paske sé vré ke yo ka vwè nou an lit, nou pa ni tan fè kanpangn de sendikalizasion. Dakò, dakò. Donk, nou ké fè on mo pasé pou nou di yo, nou ka mandé yo rèmèt yo ajou, péyé sa yo ka dwé, é konsa nou ké pé fonksioné san pwoblèm. Alò, pou sé moun-lan pé sav, alò, èske sa ka fonksioné kon on légliz, pa ègzanp, èskizé mwen de pran konparatif-lasa, kon on légliz ka mandé ladim, pou pé sav pran an adézion a l'UGTG, konbyen sa pé kouté apéprè? Alò, sa senp. Moun-lan ka pran, sé on adézion anyèl. Moun-lan ka pran fich de pèy a yo, ka gadé salè nèt a yo. Apati de salè nèt la, ou ka divizé'y pa 20. Donk, sa vé di ke sé on ventièm a salè. Donk, sé 5 %. Vwala, sé 5 %. Ou pa pran, é sé on fwa pa lanné. Donk, lè ou péyé pou lanné-la, ou bon, ou ka atann lòt lanné-la pou péyé. A wi, dakò. Vwala, sé si on lanné, sé pa mansièl, sé si on lanné, lè ou péyé on ventièm a'w, 5 % a salè nèt a'w, pa pran brit la, sé salè nèt la, ou ka péyé on ventièm a'w, é i bon pou tout lanné-la, ou ajou, nou ka ba'w kawt sendikal a'w. É on biten ki enpòtan, Léta-la menm, Léta fransé la menm, tèlman ke i vwè ke sa enpòtan ke moun soutienn pa sendika, paske té ni anlo pwoblèm té ka fèt osi ant rèlasion ant anplwayè é salaryé, é moun pa té ka sifizaman sendiké, yo mété on dédomajman ba sé moun-la, yo ni on biten fiskal, yo ka kriyé sa on dédomajman fiskal, ou ka déklaré sòm-la ou péyé la o zenpo, é i ka dédui sòm-la sa ou péyé la. Wi, wi, bien sûr, wi, wi. Egzaktéman, i dédiktib denpo. Donk sa vé di ke lajan-lasa, ou ka fè on rèsi fiskal. Mé wi, ou ka fè on rèsi fiskal, ou ka dédui asi enpo si le revenu ke ou ka péyé. Donk, dikou, a pa on lajan ou ka pèd, fòséman sé on lajan ki dédui de enpo fiskal la ou ka péyé. Menm si sé moun-lan fè on don, é menm si ou ba on asosiasion. Vwala, on don, i ni dédiksion-la osi, si. Donk, sé menm biten-la, donk, i ka pèmèt vou de, é an plis de sa, moun ki ni difikilté, pa egzanp, ni dé moun ki ni difikilté a péyé, nou ka di yo ke pa ni pon pwoblèm, nou ka aranjé nou avè yo, yo pé péyé an dé, twa fwa, kat fwa, pa ni sousi, yo ka vin avè nou, yo ka di nou, pran tan lanné-la, mwa-lasa, pran tan mwa pwochen. Nou ka fè pliziè aranjman avè moun-la. Lésansièl, sé ke moun-la soutienn sendika-la, paske nou la, nou ka pòté métòd, nou ka travay. Nou chak ni travay an nou, sé pa on pwofésion, en, nou ka travay, é an plis de travay an nou, nou ka travay pèsonèlman adan lokal sendikal-la pou nou pé réglé pwoblèm. Nou ni sèvis jiridik, nou ni défenseur du salarié. Lè moun-la ni pwoblèm, yo pa ni a péyé lajan pou yo ay vwè avoka. Yo ka vin vwè nou an sendika-la, nou ka mèt tout sèvis jiridik an nou pou nou défann yo. A wi, paske yo ka péyé sa. Pou sé moun-la bien konprann, nou palé de Mèt Gilles Laballe, Mèt Tacita, Mèt Chevry, Mèt Aristide, é Mèt Ezelin, sétadi ke sé avoka-la, sé pa di bénévola. Sé pa di bénévola, yo ka ban nou, yo ka fè nou dé ristoun, sé vré ke pou nou pa péyé two chè, mé nou ni a ba yo on monné pou yo pé fè travay, yo ni sékrétarya, yo ni tou sa osi. Donk, dikou, fò nou péyé yo, sendika. sindikalman. É nou menm osi, donk, nou ni sèvis an nou jiridik ki ka asiré dé konsèy o salaryé o kotidyen, paskè lè mèkrèdi aprémidi, sé jou nou ka rèsèvwa o maksimòm. Nou pé rèsèvwa dòt jou, en, mé lè mèkrèdi aprémidi, sé jou dédyé a sa, ni laké, ni laké a l'UGTG, moun ka vin réglé pwoblèm a yo, paskè ni pwoblèm an péyi-la, en, avan ankò. Lè ou ay vwè la direction du travail. Zò avè lé sispandi, mé zò ka jéré pwoblèm. Nou ka jéré dòt pwoblèm ankò. Dakò, dakò. Lè ou ay vwè l'inspection du travail, ka yo ka fè, prèmyé koté yo ka vwè, lè yo vwè sé on pwoblèm konfliktyèl, yo ka di'w prèmyé biten, yo ka di'w ay vwè l'UGTG. Donk, sé yo menm ki ka oryanté moun vè l'UGTG, pou moun pé ba yo, yo sav kalité a konsèy é kalité a travay nou ka fè. Sé sa kè zò jis. Nou jis adan travay an nou. É nou jis, nou pa mandé moun lajan, ayen. Lè ou vini la, nou ké mandé'w an adézyon. An adézyon, kotizasyon, é nou ka fè travay-la ba'w natirèlman. É tout moun sav pri an avoka, lè ou ay vwè an avoka, en. Donk, ou ka vwè travay-la kè nou ka fè la, nou ka maché tout travay-la. Sé vré kè si travay-la, sé on gwo dosyé ki mérité kè ou ni avoka, nou ké mété'w an rèlasyon avè avoka an nou, pou yo pé pouswiv travay-la. Mé nou ja kay lagé travay-la konsidérableman ba moun. Donk, sé tout an travay nou ka fè sosyal, a pa enki lité, a pa enki goumé si lari, sé tout an travay dakonpanyman a salaryé, fè yo rèspèkté konvansyon kolèktiv, fè yo rèspèkté dwa a travayè o kotidyen. Donk, si pa ni l'UTS oubyen l'UGTG menm an Gwadloup, an ka pansé kè popilasyon-la sav kè nou ké ni gwo pwoblèm. Donk, sé tout entérè a fè kè òganizasyon sendikal-lasa rété doubout. É si zò vwè menm kè lé patwon ou Léta ka fè an sòt dè mèt sendika-la a ba, ki sé l'UGTG ou dòt sendika, si yo ka mété lé sendika a ba, yo ka kriminalizé aksyon a sendika, sé paskè yo sav kè nou ka mété baton an wou a yo, nou ka anpéché yo fè sa yo té vlé fè, krazé lé pèp. Donk, nou ka mandé pèp Gwadloup soutyenn nou é vin avè nou pou nou mennen konba-la ban nou, mé ba yo avan tou. Alò, nou di talè-la kè ou té ka siksédé a misyé Gaby Clavier, ében la ou byen montré, paskè lé Gaby Clavier, sé dé moun ki dépi ou ka fè on entèvyou ba'y, éfèktivman, ou pé rèsté on dèmi-èdtan, inèdtan an entèvyou. É si a pa té kè fò ou rètounen an fòmasyon, an ka sonjé, an ka santi kè la ou paré pou ban nou plen enfòmasyon. É an ni kèsyon, san dout kèsyon an ni dèyè do mwen la. Mé nou ké ni tan jéré sa, paskè sinon yo ké mèt mwen déwò adan lékòl a fòmasyon-lasa. É sa pé ké bénéfik pou Lagwadloup, paskè fò nou byen fòmé pou nou fè on travay pi karé ba zòt. Èskè ou ni on dènyé mésaj a voyé pou lapopilasyon? An ka voyé on bèl mésaj pou lapopilasyon. Mwen di yo mèsi. Paskè fò nou di yo mèsi osi, paskè an ka raplé kè kanmenm, asi bik-la, la nou yé la la, bik a rézistans-la douvan CHU la, nou ka rèsèvwa régilyèman dé zèd. Nou ka rèsèvwa, ka kriyé sa dé zèd, dé solidarité a tout kalité moun, en, moun ki adan rèlijyon, moun ki adan asosyasyon, moun ki adan asosyasyon spòtiv. Yo toujou ni on biten pou yo mennen ban nou, menm moun ki senp, ki endividyèl a yo osi. Sé moun-la ka mété men a yo an pòch a yo, ka mennen on dèkwa manjé, on dèkwa bwè ban nou, on rapò finansyé ban nou osi. Donk, an ka di yo mèsi pou, o non dè tout sé kanmarad-la ki an lit-la, ki sé lasanté, ki sé laksyon sosyal, ki sé lé libéro, an ka di yo on gran mèsi, pèp Gwadloup, é pa lésé moun pansé kè an péyi-lasa nou pa solidè. Paskè mwen, sa ka fè 1 an édmi an ka viv li, solidarité ka ègzisté fò, fò, fò an péyi an nou. Nou ka montré adan lé zèd, fò nou montré osi an chimen, lè nou ka défilé, lè nou ka di kè nou pa dakò avè sa sé moun-la ka fè. Donk, on gran mèsi an ka voyé ba yo. Mèsi kanmarad Geba, secrétaire général de l'UTS UGTG. À bientôt les camarades.